Den e ultimo temponan aki nos por a tuma nota cu mas y mas hende ta hañando un of otro problema respiratorio. Segun Departamento di Salubridad Publico esaki tin di haber cu un epidemia di griep cu tin den momentonan aki riba nos isla. Nos ta hayando berdaderamente notificacionnan di casonan cu, ya, nos ta yama nan malesanan respiratorio, dus cu bo bo ser categorisa como un griep. Hopi hende cu malo di garganta of verkoudheid. Pero esei ta bin dor di ku e tiki yobida ku tabatin den e ultimo simannan aki ta trese kuné ku tur e virusnan aki atrobe ta manera ta bisa nan ta biba bek als het ware i bo ta keda bo ta kuminsá infektá e hendenan aki. Parti di e epidemia aki tambe por a tuma nota ku kasonan di dengue i chikungunya a oumentá pa e mesun motibu. E kantidat di denguenan tambe a kuminsá subi, no drástikamente, danki Dios, pero i tambe nos wak ku e kantidat di chikunguyanan tambe a kuminsá oumentá un poko, no hopi. Kiko esei ta bisa nos? Anos ta relat'é di biaha na e yobidanan ku tini. Ora bo nos a drenta e e periodo di yobida na Aruba i ke konsekuensia ku Tur e virusnan aki atrobe ta haya un ambiente mas placentero pa nan biba bek y nan ta bin ta infectando nos hendenan. Dus loke nos por haci ta simplemente pa banda di dengue cu chikungunya zorg pa no tin ningun criadero rond di bo cas, dus zorg pa rond di bo cura ta limpi, asina bo no tin e sangura adulto cu bo por transmiti e virus aki. Pa kombatí i evitá grip, Daspa ta rekomendá un i tur pa kome saludabel, hasi ehersisio i perkurá pa bo sistema inmunológiko ta halto. Tambe den un sistema preventivo, Departamento di Salubridat ta publiká ta duna un vakuna kontra grip pa esnan ku ta deseá esaki.